Fi wedi bod cwpl o weithiau Aberystwyth, fi wedi gwneud cwpl o fideos gyda Hanch, fi wedi dod yma am Indian, a mae da fi tipyn o deulu yma hefyd. Mae'r ymateb wedi bod yn diddorol iawn, mae wedi bod yn eitha eang, mae wedi bod yn agored, mae wedi gwasgaru bob fath a pobl gwahanol. Felly, mae'r ymateb o ran lot o ysgolion Gymraeg wedi bod yn gwych achos maen nhw'n gallu gweld reswm i sticio i'r iaith Gymraeg ar ôl ysgol. Mae hyd yn oed ysgolion Saesneg yn Tredigau, ysgol cyfrwng Saesneg, a maen nhw wedi mwynhau mas draw i gweld cyfleoedd i vlogio ennill bach o arian yn y Gymraeg. So mae'n apelio i nhw lot. A hefyd, fi wedi gwneud tipyn o ysgolion o gymysg fel cefndir nhw, falle maen nhw o Asia neu o Ewrop neu bob fan o'r byd, a o dan nhw dydd i sort of hyrwyddo bobl o gymysg. A nath nhw mwynhau y dydd yna hyd yn oed fwy. So mae wedi bod yn diddorol gweld pobl cefndir Gymraeg, cefndir di-Gymraeg a cefndir Saesneg. Joio. So mae yna lot fwy o waith i wneud. Os fi'n gobeithio datblygu gwaith fi mynd o gwmpas ysgolion i greu digwyddiadau fwy. So fi eisiau datblygu rhaid mewn i ysgolion uwchradd a colegau yn bennaf, achos fi'n credu hwnna yw'r amser mwyaf bwysig i fanteisio ar bobl ifanc i cymryd diddordeb mewn y Gymraeg. Achos mae lot o bobl yn colli'r iaith nag yno wrth i ni gadael ysgol. So mae eisiau y reswm olaf yna i cynyddu a cael diddordeb eto. Bod erbyn i fi cyrraedd 2050, bydd gwallt gwyn bydd fi, achos byddai hen. Okay? So fi eisiau bwrw'r targed yma ymlaen. Fi'n teimlo fel berson sydd eisiau newid hwnna, falle cael e'n gynt. Pam allwn ni ddim cael y targed yna yn gynt? Gyn i offa wneud yw gweithio gyda'n gilydd i datblygu system, i gwella fe, gyn i offa wneud yw gweithio gyda'n gilydd. Mae bron 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg, gyda ni tia fel 700,000 neu jyst o dan 800,000 o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. So gyn i offa wneud yw gweithio'n galed i cael yr 1 miliwn, a wedyn 2 miliwn, 3 miliwn, sef poblogaeth y wlad i gyd. So, o ti'n edrych yna fe o hwnna, jyst dim lot o waith, mae dal eisiau rhywbeth cael ei wneud. So dyna pha mae rhaid ni gweithio gyda'n gilydd. Ydy, fi'n credu y peth fi wedi dysgu wrth wneud ysgolion yma, mae cwpl o unigolion mewn ysgol gyfan o gymysg. A y problem yw, pan o'n i yn ysgol, oedd neb ar gael i helpu fi pan o'n i yn teimlo fel o'n i yn berson unig neu o'n i'n berson o gymysg. Oedd neb yna i fi deimlo'n gyfforddus yn y gymuned Gymraeg. So dyna pham amser fi'n mynd i ysgolion a ti'n gweld gwynebau nhw'n o leio y pobl o gymysg neu o Pakistan neu Twrci neu o Africa hyd yn oed. Mae gwynebau nhw yn o leio achos maen nhw'n teimlo fel maen nhw'n gallu cyfuno gyda fi hefyd. Okay? So dyna pham mae'n bwysig i nhw cael gweld yr ochr arall, i nhw cael hyder a cael flas o'r cyfryngau. Sori doniol, so pan es i ysgol yn Gaerdydd, fi wastad yn dechrau cyflwyniad fi a fi'n rhoi introduction bach, ragorweiniad bach o be fi'n neud. A fi'n dechrau gyda, siwmai bobl, enw fi yw Ameer a dwi o Rydaman. So ni'n gwybod ble mae hwnna? A fi'n ferch yn y cefen, oedd hi'n teimlo'n hyderus iawn. A oedd hi'n rhoi llaw i lan, wedodd hi, Asia? Asia? Na, Asia, Rydaman, Asia? Ond oedd hi yn gwybod oedd hi yn gwybod. So Asia, dim cweit, Rydaman, na, bach o twll o le, ond dim cweit. So hwnna oedd y profiad doniol. Bwysig iawn i dongos cymeriad hwylus sydd ddim o ddifri. Achos hwnna'r ffordd gorau i denu sylw, i cael bobl, i gael diddordeb. Dyna beth sy'n apelio at bawb dyddi yma. Ges i pwynt yn gyrfa fi, o'n i'n teimlo fel, falle bod rhaid fi bod yn fwy serious, ond na be mae pobl eisiau gweld. A dyna'r peth bwysig amdano pobl Gymraeg yn gyffredinol. Ni yn ffynnu, ni'n llawn gymeriad. Mae eisiau pobl gweld hwnna. Nesau fi, so fi mynd i datblygu y busnes yma 1 miliwn i wneud fwy o digwyddiad. Fi'n gobeithio wneud fwy gyda'r cyfryngau megis, teledu, radio, digwyddiadau, a hefyd fi'n gobeithio wneud fwy o
fideos i farchnata cwmnioedd gwahanol hefyd. Diolch yn fawr. Diolch i ti.